Bonjour et encore merci de suivre les émissions sur les chaînes de la MBC en direct, donc sur Kool FM, sur les plateformes des réseaux. Et cette émission est aussi enregistrée pour les besoins de la télévision. Notre invité ce matin, c'est monsieur Devanand Hossen, qui est le président de la Blood Donors Association. Le thème de l'émission, c'est l'importance de donner son sang. Alors, Devanand Hossen, bonjour. Bonzour Josiane, mo dir ou mersi ankor enn fwa, ou'nn donn mwa lokazion pou vinn sur le plateau. Mersi a la MBC ki touzour enn partner avek nou. A sak fwa ki nou bizin zot servis, zot la pou ed nou. Mersi pou sa. Misie Hossen, ou pe dir nou mersi, nou apresie, me ena enn zafer ki telman inportan dan sa partnership la. Mo panse se enn responsabilite, enn responsabilite sitwayenn. Sa lemision la, nou pe fer li pou konsiantiz dimoun, se enn sansibilizasion pou bann dimoun konpran ki done son san, li pa banal. Li inportan. Li inportan parski le term ki nou anplwaye a sak fwa, mo panse se la eniem fwa ki nou pe fer lemision lor linportans de done son san. Kifer li inportan donn so disan, se le tem de sa lemision la. E mo panse sa laspe de sansibilizasion. Dimoun bizin konpran zordi ki donn so disan, se sap lavi lezot dimoun. Exakteman. Sap lavi lezot dimoun, Devanand Hossen. Kone, Josiane, ankor, mo kone, mo pa pou fini dir mersi a nou bann partner, sirtou bann partner media, parski zot zwe enn gran rol, hein, enn gran rol dan sansibilizasion, motivasion bann doner. Kifer sa li inportan? Parski souvan, malgre, kouma ou'nn bien dir, nou fer boukou kanpagn, preske sak mwa, MBC, mo krwar, tou le mwa, apel nou lor enn plato, nou fer enn emision, bann lezot partner, bann lezot radio, nou vini, nou fer bann kanpagn, nou al dan bann lasosiasion, nou al dan bann gran, gran firm, nou ale, nou fer bann kozri pou dir dimoun vinn donn disan. Me malgre sa, nou trouve ki bann dimoun pa sorti pou donn zot disan. Kan mo dir pa sorti, se zot pa vinn donn zot disan. Petet zot pa ankor pas dan enn sitiasion kot enn zot fami ki'nn malad pe bizin disan. Mo pou dir ou enn zafer la, depi le debi de lane, zis apre nou mega blood donation, nou'nn gagn enn sitiasion kot ti ena mank disan. Sa 3 mwa, mo pe dir 3 mwa, sinon an avril, zanvie, fevriye, mars, nou'nn fer fas enn sitiasion kot ti ena enn mank disan egi. Egi, nou dir egi, wi. E ladan, ti ena de group disan, O pozitif ek A pozitif, ki ti'nn manke teribleman. Savedir, ki koz sa mank la? Bon, nou kapav dir move tan. Ti ena bann karem ki'nn vini preske enn deryer lot. Wi. Kavadi, Mahashivratri, nou rant dan Pak, la nou dan Ramadan. Kouma dir, sa'nn vinn a pwin, kouma dir, bann dimoun pa'nn sorti pou, nou konpran. Nou konpran ki sakenn obzerv enn sertenn, zot kote relizie, zot pa le vinn gard zot karem. Nou konpran. E nou pa kapav fors enn dimoun donn zot disan. Me nou bizin realize osi ki malgre nou bann persepsion, ena bann dimoun ki malad, pe atann sa disan la pou zot gagn zot sirvi. Mo pa dir zot gagn zot gerizon, ena dimoun depann lor disan pou zot viv. Mo donn ou enn lexanp. Ena enn bann pasian ki soufer, ki enn maladi ki apel talasemi. Sa bann pasian la, tou le mwa, bizin fer transfizion. Tou le mwa, samem zot remed sa, hein. Samem zot medsinn, samem zot remed pou zot kapav res an vi. Imazinn ou enn zour ou enn moman ki disan manke, e sa, e tous boukou bann zanfan. Enn zanfan vinn lopital, li pena disan, oubien pena sa group disan ki bizin donn li la, ki pou arive? Nek imazinn sa enn kou. Enn personn ki fer dializ. Bon, lontan, ti ena boukou demann dan sa kote la, me la, avek lantre de linzeksion eritropoietin ki pe fer a bann pasian, kouma dir, li'nn diminie inpe sa demann la, me nanpes ki ankor pe bizin disan pou bann pasian dialize. Li'nn bese konsiderableman, me lademann li ankor la. Bann pasian ki fer operasion leker. Sak operasion, sant kardiak Lopital du Nord demann enn bann pasian oubien zot relative, bann paran, al rod 8 a 10 doner, savedir 8 a 10 pint de san, pou kapav fer loperasion. E mo dir ou, si pa amenn sa kantite disan la, si loperasion pa fer. Sa, mo bizin dir li, parski li koumsa. Bann la pou dir dimoun la, ale, al rod doner, vini. E la, li bon mo dir ou, kot Blood Donors Association, so rol ete, nou, nou koz ek bann organizasion, bann firm, bon, ena bann plizier lasosiasion ki fer li, mo bizin dir zot mersi, o non de la Blood Donors Association, o non bann pasian ki benefisie de sa disan la, de sa bann don la, nou dir zot mersi, ena boukou. Me nou rol, nou, aster nou, Blood Donors Association, nou, nou al rod bann firm, nou al rod bann doner. E sa bann personn ki mo'nn dir ou la, bann ki bizin disan la, sirtou bann ki pou al fer operasion leker, bann la get nou, zot kontakte nou. Nou, ki nou fer? Nou ale, nou al rod bann doner, nou al dan bann kolek ki organize, ki nou organize, oubien enn ki pe organize kelkepar, nou ale, nou koze ek bann doner. Nou pa kapav nek ale, nou dir, "Donn mwa enn papie, nou, pou enn pasian X, li pou bizin 8 pint disan," non. Nou ale, nou koz enn par enn ek sa bann doner la. "Misie, silvouple, ena enn pasian X pe bizin 8 boutey disan, si ou kapav et parmi enn sa bann doner." E la, bann la, zot, bann ki pe donn disan, zot la, zot dir wi, nou vinn la pou fer sa volonterman, ok, zot dir wi. Me nou fer li koumsa. E boukou bann, bon, ena bann dimoun ki zot deza ena zot bann fami, zot fer li korek. Me nou fer sa travay la koumsa, nou al get bann doner enn par enn, koz ar zot pou kapav, me se enn mwayin de sansibilizasion. E nou fer zot donn zot disan pou ki nou kapav ed sa bann pasian la. Me mazinn ou, si arive pena disan. E mo pe bien dir, mo pa pe dir pou gagn gerizon, mo pe dir pou gagn zot sirvi. Si enn dimoun pa fer enn transfizion dan enn moman ki bizin, li kapav perdi so lavi. Devan nou zenn, ou finn mansionn apepre trwa tip de maladi kot bann pasian obligatwarman pe bizin disan. Ou finn mansionn talasemi, ou finn mansionn bann dialize. Kan nou dir dializ, se bann pasian ki soufer bann problem renal. Renal, wi. Ena egalman, ou dir operasion leker. E mo sir, ena tan dot. Boukou. Boukou, boukou, hein. Dayer, nou kone, par exanp, bann madam ki fer lakousman, aksidan. Aksidan. Ena enn panopli de sitiasion kot bann dimoun obligatwarman bizin disan. Wi. Si nou fer enn konparezon, li kouma enn dimoun pe bizin delo, parey ou bizin disan. Exact. Alor, mo kestion se, se boukou de san la. Boukou. Boukou de san. Defwa nou pa rann nou kont, anfet, kan nou dir, donn disan, nou pran li pou enn banalite, wi, si mo gagn letan, mo pou ale. Pou ale, vwala. Li pa sa. Li lwin de sa laspe kot nou pran li pou enn zafer sinp, li pa sinp ditou. Mo panse li vinn kouma enn obligasion osi. Enn obligasion. Vwala. Donn son san, li vinn enn obligasion parski ena boukou de personn, bann pasian, ki dan enn sitiasion ki nou pa rann nou kont, ki pe bizin sa disan la pou zot viv. Bien sir. E nou kapav dir pou zot sirvi. Sirvi. Alor, explik nou, devan lalosenn, kot gagn sa kantite disan la? Eski gagn sa kantite disan la pou kapav alimant tou sa bann problem ki existe, bann maladi? Zisteman, se enn kestion bien pertinan. Zordi, nou finn remarke ki lademann de san, li vinn plis ki sa ki rantre. Savedir, lademann li plis ki sa ki nou gagne. Me, e se sa ki defwa okazionn bann mankman, hein. Savedir, ou trouve ki mank disan, nou bizin fer lapel. Ou kone, preske toulezour dan lopital, bizin ant 150 pint disan. Li kapav ariv plis, me pa mwins. E kan mo dir 150, nou koz lopital piblik e prive, klinik prive. Savedir 150, li kapav plis, li kapav vinn ziska 200, li kapav plis osi. Bann demann sa. Demann. Lademann. Demann, toulezour, kotidiennman. Savedir, kan mo pe dir ou sa, si nou pena 150 pint disan, savedir nou sistem lasante mem, li kapav penalize. Nou kapav fer enn ti kalkil rapidman, 150 pint de san par personn, konbien pint? 8 a 10? 8 a 10, bon, li depan. Hein, li kapav ena ki servi zis de, oubien enn, oubien, me 8 pint disan pou enn pasian ki fer loperasion leker. Enn dimoun ki fer enn doner, enn kout li done, se enn pint. Enn pint. Enn sel pint. Enn pint. Savedir si nou dir 150 pint, se 150 dimoun ki bizin donn disan. Par zour. Par zour. Lozikman, wi. Vwala. Ok. Me kouma nou cater, kouma nou fer pou nou kapav meet sa bann demann la? Nou kapav reysi cope avek sa bann demann la? Nou fie boukou lor bann donasion organize. Kone? Nou ena plizier tip pou organiz don disan. Ena de ki komin. Enn, labank de san, li pran so karavann, li met li kot enn bann plas stratezik, kouma minisipalite de Port-Louis, Lafwar Flacq, oubien Curepipe, oubien enn bann plas koumsa, plas Manzeo a Rose Hill. Li met so karavann, lerla nou atann ki bann dimoun vinn donn zot disan. Me la, nou pa gagn boukou. Pou et fran, si nou gagn 10, 15 doner pou sa enn zourne la, li boukou sa. E mo dir ou, nou kanvas boukou dimoun. Mwa, mo ti pe travay Port-Louis enn lepok, kot batiman rezistrar, mo trouv bann la kot minisipalite, mo al donn enn koudme. Me mo dir ou, ena fer 1000 dimoun pase, ou dir 1000, dan 1000 dimoun la, si ou gagn enn vinn donn so disan. Tou dimoun ena enn pretex. Nou kapav, oh, eskiz mwa, nou repran sa parti la. Ou kone, enn parti pou mwa tre inportan dan sa lemision la. Parski sa lemision la, kom tan dot, mo dir li, eniem emision lor sansibilizasion, pou sansibiliz dimoun donn zot disan, nou pe koz lor linportans kifer donn zot disan. Amwin si ou pena leker, ou dir, "Abe, sa bann dimoun ki gagn talasemi, bann dimoun ki dialize, bann dimoun ki fer loperasion, be zot zafer." Amwin nou ena sa mantalite, sa manier fonksione. Mo pa krwar Morisien koumsa. Nou solider. Nou, mo pa krwar Morisien koumsa. Alor, nou sey konpran kifer bann dimoun la fer sa, parski, par exanp, ena enn karavann, par exanp, dan Port-Louis, 1000 dimoun pase, personn pa donn disan. Tou ena enn pretex. Ena enn problem la. Wi, ena enn mari problem. Mo dir ou fran. Me la, se sa ki mo ti pe al explike ou, zot pa donn disan, zot tou ena enn ti pretex, zot prese, zot fek done, zot problem, ena problem lasante. Kouma mo dir, nou pa kapav obliz enn dimoun donn disan, se li volonterman, li bizin vinn donn so disan. Lerla nou, Blood Donors Association, bann lezot asosiasion, labank de san, nou trouv bann formil, nou organiz bann don disan. Lerla nou, kouma dir, nou miz boukou lor sa bann don disan ki organize. Sirtou diran le weekend, ena apepre 8 a 9 kolekt ki fer, kot nou kapav rekolte 500, 600, o pli ale, 700 pint disan dan sa weekend la. E sa ki ed nou pou, kouma dir, nou fini fer enn preparasion pou enn semenn ki pe swiv la. Savedir, sa 800 a 1000 pint disan ki nou pou gagne pandan weekend la, nou pou servi sa, sa semenn ki pou vini apre la. Savedir, nou fini, ena enn, kouma dir, avangardis, nou fini prepar nou. Se sa ki fer nou kapav meet bann demann. Me arive, nou pa gagn sa kantite la. Ou kapav fer enn don disan, ou invit 1000 dimoun, kouma mo dir, ou gagn selman 100. Ki boukou. Kan ou tann le sif, li boukou. Me kan li rant an servis, li bien mwins. Sa, dan lespas segonn, li kapav fini sa. E li bon mo donn enn lexanp, boukou dimoun inn poz sa kestion la dan bann rezo sosio. Nou ti fer mega blood donation an desam lane dernier, kot nou ti gagn plis ki 1500 pint, preske 1800 pint disan. Enn dimoun inn poz enn kestion, li dir, "Fek gagn 1800 pint disan, zordi zot dir pena, pena." Me se 10 zour sa. Me 10 zour, li pa mem 10 zour. Si ena kikenn pe fer enn emorazi sever, me li mem li kapav pran 500, pa 500, 50 pint disan. Wi, wi. Li kapav pran boukou. Me dimoun pa kone, li pa konpran, li bizin konpran. Bon, mo panse kapav linformasion. Wi, wi, non, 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 se sa nou rol, se sa nou rol. Ekoute, avan nou pourswiv deba la nou senn, parski mwa, mo tre sansib a sa zafer de don de san. Mo kone, ou enn doner regilie. Ou enn doner, me la, mo ti a kontan ki bann dimoun konpran e donn enn koudme. Parski san ki nou depans 1 roupi, nou kapav sov lavi dimoun. E mo panse ki bann Morisien, zot solider e zot pre pou ed zot prosin. Bien sir. Alor, zordi, mo pa donn mo disan. Mo dir ou fran, nou pou ale taler, nou koz sa enpe pli boner, nou pou ale. Alor, nou dir bann dimoun kot zot kapav donn zot disan, apre nou pou explik zot kifer ankor. Me la, ena enn loperasion inportan zordi, lor sa laspe de don de san. Dayer, nou pou laba zis apre lemision. Explik dimoun kot sa kapav donn disan zordi. Parski si bann dimoun pe konpran la, mo panse kapav ena enn don de san rekor. Wi. Zordi, li enn zourne spesial, si ou permet mwa, mo dir li. Bien, alezi, alezi, alezi. Se laniverser Radio Plus, so 21em aniverser, e dayer, Radio Plus, li enn partner avek la Blood Donors Association. Nou organiz otan de mega blood donation e zot ansam avek nou. E mo bizin dir enn zafer tre inportan. Bon, bann la inn zwe enn gran rol kan ti ena konfinnman. Dakor. Hein? Zot ti a nou kote, zot mem inn fer premie lapel. Okontrer, mo ti pe dir sa, souvan mo dir sa, dan konfinnman, nou ti pe rod al fer don disan a domisil. Wi. Hein? Gras avek lapwi de Radio Plus, so koudme. Me avek so fason linn travay, so fason ki linn pas sa lor so bann emision, nou trouve ki bann dimoun inn sorti volonterman, Okontrer, sa inn vinn enn, kouma dir, enn ti fardo pou nou. Olie ki nou al adomisil, nou bizin rod bann plas. E dayer, pa ti pe gagn bann plas. Tou ti bloke. Nou bizin. Me zordi, zot pe selebre zot laniverser, 21em aniverser dan Dayer, nou profite, hein, pou swet enn bon aniverser a Radio Plus, à l'équipe de Radio Plus. Bon aniverser, wi, bien sir. Zot pou dan Lasite Trianon, kot ena enn seri aktivite, parmi, ena bann check-up medikal, me parmi ena enn don disan. Mwa, parey kouma mo dir, nou pou al laba taler. Mo sezi lokazion pou invit bann dimoun ki pe pas de sa kote la, oubien zot trouve, zot ena lokazion, zot kapav vinn donn inpe zot disan. A Trianon, nou pou laba ziska 5 er de lapremidi. Vini, fer don zot disan pou nou kapav ed bann pasian ki pe bizin disan. Se enn operasion tre inportan dayer, nou salie tou bann partner media ki kolabore, parski pena konpetision dan le don de sang, hein, parski sakenn aport so kontribision. E nou salie linisiativ de tou bann partner, ki li swa bann partner media, de bann bonn aksion, de bann bonn aksion ki zot pe fer. Si ou permet mwa, mo dir enn zafer, sa ki ou pe dir la. Sa ki ou pe dir la, li rezim an enn sel zafer, se fode ki bann pasian pa perdi zot lavi akoz pena disan. Se la ki media, so rol, li tre inportan, e nou, bann organizater, bann dimoun ki evre pou le don de sang, nou la pou donn sa sipor la, pou ki nou ena disan a tou moman, pou nou kapav ed bann pasian. Dayer, nou fer enn panopli, hein, mo panse tou bann media kolabore. La MBC, mo kone, fer pa mal de don a la MBC, bann anplwaye de la MBC ki donn zot disan, e se enn operasion ki fer ase regilierman, souvan, dan le loko de la MBC. Parski nou krwar dan sa, le proze, objektif de sansibilizasion pou donn so disan pou sov lavi dimoun. Lavi dimoun, wi. Demann a nou senn. Nou revinn a sa problem ki nou evoke o koumansman. Ou kone, di moman ki disan manke, se lagros panik. Panik, wi. Imazinn enn dimoun, par exanp, ki pe al fer enn loperasion, ke se swa pou enn aksidan, enn problem leker, e sa, kan ariv sa bann zafer la, se lagros panik pou bann pros e le paran. Alor, ki arive? Explik nou sa modus operandi, mwa nou kapav dir li, ki arive kan enn dimoun lor enn latab loperasion, pe al fer enn loperasion, e ena bann operasion ki pe fer dan lirzans, boukou loperasion fer dan lirzans, hein, sirtou kan dan bann ka daksidan, dan bann ka dakousman, ki arive? Zisteman, ankor enn kestion tre pertinan ki ou'nn poze. Ou kone, la Blood Donors Association, se inpe nou rol. Mo espere bann lezot organizasion osi, zot evre dan sa sans la. Mo dir, nou pa fer don disan zis pou dir ki, vwala, nou pe fer don disan, sa, nou pe gagn tan kantite pint oubien non. Nou bizin fer li avek enn lamour. Nou bizin fer li dan enn fason ki, kan enn kikenn li vinn get ou. E dayer, lane dernier, kan ti ena la Journée mondiale des donneurs de sang, la Blood Donors Association ti pran enn langazman ansam ek bann asosiasion ki evre pou bann pasian dialize. Nou ti dir ki fode pa ki enn pasian ki fer dializ, kan ariv so zour pou li fer transfizion, fode pa ki dir li al rod enn doner. Si ena disan la, fer li fer so transfizion, Blood Donors Association, li pran sa responsabilite pou ranplas disan la. Nou, nou pou gete, se pa nou pou al rod doner, oubien nou pou organiz enn don disan, nou pou fer li. E sa ti'nn marse. E li mem zafer pou bann lezot kalite demann. Par exanp, nou pe dir, enn dimoun bizin 8 pint disan, hein, nou pe koz pou enn la, koumsa nou ena plizier. Imazinn ou, si arive sa personn la, li pa gagn, li finn rant lopital pou li opere. Li pa gagn disan, ki pou arive? Lopital pou dir, ou kone pa gagn disan, ou nou pou bizin retourn ou. Ki mwa, mo pa dakor sa. Mwa, mo dir, si ena disan la, donn li, fer so loperasion, li si gagn so gerizon, e mwa, kom prezidan de la Blood Donors Association, mwa, mo pa konn pou lezot, hein, mo pe dir pou mo lasosiasion, nou pran langazman, si bizin kontakte nou, dir, get sa, pasian X, inn pran 8 boutey disan dan labank, inn servi pou enn operasion so leker, pou loperasion so leker, nou, nou pran langazman pou ranbours li. Sa nou fer li. E nou pran langazman la. Zisteman, si arive pena disan, lapersonn pou bizin retourne. Be si li retourne, Josiane, li kapav riske perdi so lavi. Parski ou pa'nn oper li dan letan ki bizin, kouma dir, ena enn irzans. Me si ou pa'nn oper li, savedir, ou met li a risk ankor, li vinn so lakaz, li gagn problem, li kapav perd so lavi. Donk, nou, nou fer enn lapel avek lotorite konserne, bann dimoun ki get sa bann pasian la. Mwa, mo dir, si lapersonn li bizin enn intervansion an tout irzans, pa al dir li al rod doner, al rod disan. Donn li disan. Petet zot kapav kontakte blood bank, bann la mem. Bien sir, zot fer li, ouswa blood donors. Nou, nou gete kouma nou fer, kouma nou fer pou nou amenn doner. Pa retourn dimoun la. Exactement. Sinon, nou pe met li dan risk ankor, e li kapav, e li pou al strese ankor. Ou'nn koz enn zafer taler la, lor stres. Kone konbien dimoun vinn get mwa, dir mwa, "Misie Hossain, mo pa konn ou, me mo'nn gagn ou so lor Facebook, ou non, ou nimero telefonn. Be ou kone, mo ena enn problem, mo papa pou al oper, sipa mo, enn tel paran pou al oper leker, pe bizin 8 pint disan." Bon, me dan, lapersonn pe koz ar ou, fini kone, li fini strese. E li fini, dan sa manier li pe koz ar ou la, fini kone, si li pa pou gagn, li pe gagn traka, si pa gagn disan, ki pou ariv so papa. Mo dir, pa gagn traka, tir sa stres la lor ou, mwa, mo pran sa responsabilite, e mo pou fer demann, mo fer demars, gagn ou 8 doner, e mo pou vinn kit ou papie. Mo dir li pa bizin vinn rod li ou. Mwa, mo vinn kit papie la kot ou, si pa ale, mo bizin ou kelkepar, mo kit, mo kot bann doner, mo vinn kit papie la avek ou. Me ou kone ki soulazman sa fami la, sa paran la gagne? Parski li dan enn sitiasion kot so pros, so pros dan difikilte. Donk, nou fer li. E mo espere bann lezot asosiasion osi, zot fer li parey, pou ki nou vinn an ed sa bann pasian la. E kan ou pe ed enn dimoun, li trouve, kone, ena boukou fwa, enn dimoun li malad, li pe bizin, nou koz kontex disan, pe bizin disan, sa donn li enn lot stres, enn lot, li fatig li la. Me kouma ou dir li, korek, pa gagn traka, nou fer demars pou gagn ou disan, blood donors pran sa responsabilite. Kouma dir, ou santi enn soulazman. Ou trouv li fer enn sourir, so figir vinn enn tipe pli zwaye, li korek. Me ou fini, ler ou fini, kouma dir. Non, me Devanal Hossain, ou dir enn zafer extrememan inportan, ou kone, kan bann dimoun, par exanp, pe al fer bann transfizion, pe gagn bann problem kardiak, ki ena bann gro loperasion, sa bann stres la, fode pa zot ena. Fode pa. Parski si ou strese, pa oper ou, in. Me pa opere, latansion monte, wi, wi, si strese, pa oper ou. Wi, wi. Me nou, nou la pou fasilit sa. E mwa, si ou permet mwa, fer enn lapel a lapopilasion. Mwa, mo dir bann fami, zot ena kikenn ki admet lopital, pe bizin disan, oubien, kontakte nou, in. Mo, si bizin, mo donn mo nimero telefonn a lantenn, mo kapav dir li, si ou permet mwa. Ale, alezi, alezi. In, mo nimero telefonn, si zot anvi kontakte mwa lor MyT, zot kapav call mwa lor 5756 0077, e sinon lor Emtel, se 5734 6720. Nou ena mem nou biro ki fonksione toulezour, sof wikenn e konze piblik. Zot kapav sonn nou lor 463 00 74. Sonn nou, donn zot non, dir zot pe bizin tel, zot ena disan, zot ena fami dan tel sitiasion, nou la pou ed zot, nou fasilit sa travay. E la, ankor enn fwa, mo bizin dir mersi bann doner kouma ou ki vinn donn zot disan volonterman. Ena boukou, in. Ena boukou osi. Ena boukou osi. Mersi, mersi bann organizasion ki organiz bann don disan pou kapav sov lavi sa bann dimoun la. Devanal Hossain, eski an term de sif, pou bann dimoun konpran parfetman bien an term de sif, eski nou kapav kone, par exanp, komie bann personn, bann pasian de talasemi ou de dializ ki ena, pou nou kapav sifre li, eski ou ena bann sif? Mo pena bann sif exakteman, me selman ti ena enn moman ki ti ena fer enn kalkil, mo pe dir pa aster la, ti ena enn moman inpe avan, kot enn tier bann disan ki kolekte, ti pe al pou bann pasian ki fer dializ. Enn tier. Enn tier. Ti boukou. Boukou. Right. Avek lantre de sa inzeksion ki apel eritropoietin la, li'nn diminie boukou. Right? Savedir, imazinn ou ki kantite disan pe bizin. Si nou kalkile loperasion leker, preske toulezour dan sant kardiak fer trwa oubien kat operasion leker, si mo pa tronpe, wit pint disan, li fer ou apepre, kat fwa wit fer 32 pint. Sa, so minimum sa. Si li fer sa pandan enn semenn, konbien disan li fer? Nou ena bann pasian ki soufer bann lezot problem ki bizin disan, bann aksidante ki vini preske toulezour. Ale, imazinn ou, si nou pena ant 1000 a 1200 pint disan pou enn semenn, savedir nou fini ariv dan enn mank egi la. Fode sa stok la, li mintenir ant 1000 a 1200, 250 pint disan o debi de semenn pou nou kone nou kapav fer fas a sa. Me se enn plan de travay, enn klasifikasion ase pointiye pou kapav planifie sa sur lane, pou, kouma dir, par exanp, s'asire ke sak semenn, ena apepre enn 1500, pa enn 200. Mo donn enn lot sif. Se enn travay. Non, non, ou ena enn stres osi. Nivo stres, ou ena enn stres osi, hein, o nivo de bann asosiasion. Pou nou gagn lakantite. Pou gagn lakantite. Wi, wi. Parski li pa sinp la. Parski mank de san, li ve dir bann dimoun touzour dan bann sitiasion ki nou fek explike la. Pou mank de san, ve dir ou kapav pa kapav fer dializ, bann pasian talasemi, bann aksidante, bann madam ki probableman pe akouse, e bann lezot problem ki lie a transfizion de san, tousala bloke. Les mo donn ou enn sif. Lane dernier, bon, mo pa koz de lane ki ti ena Covid, konfinnman, lane dernier, nou, kouma dir, nou se, nou e labank de san ansam, 48 000 e kelk pint de san. Savedir plis ki 48 000 pint de san. Pou kel period? Pou enn an. Enn an. Enn an, hein. La, sa lane la, nou pe atann ki pou ena plis ki 50 000 pint de san pou kolekte ziska lafin de lane. E li koumsa, parski, kouma mo pe dir ou, demann la, tou, de zour an zour, li pe ogmante. Me kouma nou ariv sa sif la? Kouma mo dir, labank de san, li kontakte tou bann ONG, bann partner ki travay ansam ar li. Li fer enn plan travay pou ki li ariv a 50 000 pint de san, li fini kone li, ki lafin lane, li bizin 50 000 pint de san. Fini fer enn plan travay, nou fini kontakte tou sa bann lasosiasion ki organize, ena ki fer li spesifikman dan bann mwa spesifik, ena ki fer li sipa le 1er zanvie, ena fer li sipa le 12 mars, ena fer li an zin. Sakenn ena, fini kontakte zot tou, dir zot prepar zot. Sakenn avoy enn fis, fer zot ranpli, dir zot ki dat. Savedir tou sa fer, kouma dir, pou enn bon planning pou ki, a lafin de lane, kan nou, personn pa'nn soufer akoz disan, e ou gagn lakantite ki pe bizin. Me li malere. Malere ki ariv enn moman, nou trouv nou dan enn sitiasion difisil, parski disan pa'nn rantre ase. Ki fer? Li pa lorganizasion la, oubien lorganizater ki pa'nn fer so travay bien. Parski nou pa'nn ena respons ki bizin de kote de bann doner. Bann doner pa'nn reponn favorableman. Mo'nn dir ou taler la, nou gagn enn problem, se karem. Ok. Boukou pa'nn kapav done. E la, nou ena enn lot gro problem ki pe vini dan bann zour ki pe, zour la, liver, lantre de liver. Wi. Kot boukou dimoun pou gagn lagrip. Non, pa vre, lagrip. Linflienza. Ok. Pa pou kapav donn disan. Ok. Ou konpran, sa osi enn lot problem. Wi. Me la, tou sa bann ti problem la, ok, li zwe lor sa aksion de don de san la. Lerla, ki ler ou trouve, nou bizin fer boukou zefor. Labank disan pou bizin kontakte Blood Donors Association ou ek bann lezot asosiasion. Aster nou kontakte nou bann partner, doner, kouma media, bann doner, media, la MBC, bann lezot radio, fer kanpagn, dir bann dimoun vinn donn san, pou ki nou kapav ariv lakantite pou nou fer lesistem marse. Me ena enn travay tou dimoun, ena enn plan ki bizin elabore, ena enn travay dapwin ki tou partner bizin met latet ansam, travay pou ki nou resi fer sa. E mo kapav dir ou, enn mo ki nou'nn servi depi le debi, se solidarite, li tre inportan, e konpreansion. Fode ki enn dimoun li konpran, si pena disan, bon, li kapav pa mo fami, pa ou fami. Me kan nou pe sov lavi enn dimoun, se enn fami ki ou pe sove. E dayer, nou abitie dir li, sak pint disan ki ou done, ou sov ziska trwa lavi. E mwa, mo ti al inpe plis dan bann program ki nou'nn fer dan lepase, mo dir pa trwa lavi, se trwa fami. Ki fer trwa fami, si sa personn ki ou'nn sove la, li enn mer de fami oubien enn per de fami, enn dimoun ki responsab dan enn fami, si ou'nn sov li, savedir ou pe sov so fami. Savedir se trwa fami. E imazinn ou ki kantite lanpler, ki lanpler sa ena, sa don disan la. Ki li fer dan lavi enn dimoun, dan lavi enn fami ki so paran li dan enn detres, li pe bizin fer enn operasion, li pena disan, e kan ou donn li sa disan. E toulezour ena sa bann zafer la, hein? Toulezour, toulezour. Toulezour ena sa, hein? Se pa enn zour ki pena sa bann problem la. kom prezidan Blood Donor Association, si mo pa gagn konbien, 20, 25 call toulezour pou donn disan, Tiki. E mo pou dir ou, Bondie donn nou kouraz, nou gagn bann partner kouma zot, nou gagn bann dimoun ki ed nou, nou onor sa bann angazman la. Eski lademann, li al sak ane, li ogmante, ou eski lademann, li stab, li parey, ou li ale an s'augmentant? Non, li, kouma dir ou, nou remarke ki tou le lane, li monte. Hein? Mo tir lane 2020 ek 2021. Non, mo koup enn kou, hein. Par exanp, ou dir mwa koumsa, bann pasian dialize, azordi, zot pena sa demann la. Eski lademann li bese ou eski li touzour pe ogmante? Non, zisteman, pa dir ou la. Dizon kote dializ inn bese. Me ena bann lezot plas ki linn monte. Li monte, ok. Right. Zordi, bann pasian ki, mo explik enn ti zafer pou konpran kifer lademann li boukou. Bann pasian kansere, zot servi boukou plaket. Aster kan nou koz prodwi disan, plaket, paksel, savedir le globil rouz, oubien plasma. Kone, ena enn sistem dan labank disan ki apel sa le don par aferez. Nou kapav separ sa bann konpozan la dan sakenn so lespes pou nou kapav fer transfizion. Me boukou dimoun pa rod fer li parski li time consuming, li pran letan. Enn don disan normal, li kapav 20 a 25 minit. Par kont, si ou al fer enn don par aferez, li kapav pran ou 1 er tan edmi a 2 er tan, tan ki pa gagn lakantite, bann la pou tir li. E sa, li enn prosede spesial. Si nou gagn ti letan, mo explik li. Me si pena sa, kouma nou pou bizin rod sa plaket la, oubien sa globil rouz la, oubien, se nou bizin fraksionn sa disan ki ou pe done, ki mwa mo done la, sa ki bann doner pe done, sa ki nou pe ramase, nou bizin fraksionn li. Dakor. Savedir, pou enn pasian ki, dizon, so group O pozitif, li pe bizin kat inite plaket O pozitif, nou bizin rod 10, 12, mem 15, kapav plis osi, pint disan ki nou rekolte, fer so fractionation, separ li, tir plaket la, lerla, donn sa sa pasian la. Savedir, nou pe bizin 10 pint disan. Par kont, si nou ti fer li par metod aferez, enn sel doner ti kapav finn donn li. Me sa 10 la, me li vinn boukou. Pou enn pasian, ou pe bizin 10 pint disan. Aster, si imazinn ou si ena plizier koumsa, konbien pint disan ou pou bizin e konbien fwa ou bizin separ sa konpozan la, konbien fwa ou bizin separ leres konpozan avek plaket pou kapav donn sa enn pasian. Savedir, li vinn boukou. Se sa lamem ki lademann, e zordi, li malere, mo pe dir li, kan ou get dan bann statistik, kan ou get dan lopital, ou trouv ena boukou pasian soufer de kanser. E lademann li boukou. E kouma mo ti pe dir ou, Pou kanser osi, bizin transfizion? Transfizion, sa mo pe dir ou, plaket, e lafwa disan osi, kan zot fer zot simio, zot bann konpozan. Parski nou konsian azordi ke, kan nou pe koz le kanser, se enn maladi ki ou tann li dan tou kwin lari. Bien sûr. Ou soke defwa, ou tann enn dimoun li gagn kanser. Mo pou explik. Alor, eski sa osi, li relatif avek disan, wi. Disan? Disan, ena defwa ou bizin plaket, ena fwa dimoun la vinn anemik, ou bizin met, ou pa kapav met lesan konple, ou bizin donn li le globil rouz, ki ena enn prosede li osi, bizin tret li, bizin fer li, sipa filtre li, kone, ena zordi, ena boukou fason siantifik, siantifik ki servi pou kapav fer bann transfizion. Me ena fwa ou pena li, ou bizin pas par sa etap ki mo dir ou la, me bann la bizin li. Me lademann inn ogmante, kouma mo ti pe dir ou, avan konfinnman, setadir an 2019, nou ti ariv apepre 45 a 46 000 pint de san ki ti konekte sa lane la. De lane ki ti ena Covid inn bese, parski pa ti pe fer gran loperasion, ti pe bizin minimiz bann don, parski bann dimoun pa ti pe sorti akoz konfinnman. Me lane dernier, kan nou rekoumans bann don disan normalman, nou ariv plis ki 48 000 pint de san kolekte. Savedir, inn sot 46, E li pa sifizan. Li pa sifizan. Marke. Right. E la, kouma mo pe dir ou, sa lane la, si nou pou ariv ziska 50 000 pint, kapav plis osi. E mo pe dir ou sir e sertin ki nou pou ariv sa kantite la. Me si nou pa fer le don de san, e kouma mo pe dir, nou la, nou pe fer nou travay, nou pe amenn linformasion, nou pe vinn la pou sansibiliz bann dimoun, me li res a bann doner, a lapopilasion de pran konsians ki si pena disan, boukou dimoun pou perdi lavi. Devanand Hussain, laporte de sa lemision la zordi, se touzour lasansibilizasion, ki bann dimoun konpran parfetman bien linportans de done son san. Alor, ou finn mansionn Moris dan kad de bann maladi ki ou finn mansione. Dayer, ou fek dir la ki bann pasian kardiak osi fer transfizion. E mo sir ki sak dimoun, li bizin konn omwin enn dimoun ki finn atin de kanser. Bien sûr. Nou tann sa souvan. Ou bizin, mem si li pa enn manm ou fami, ou bizin konn enn dimoun ki finn atin de kanser. Bien sûr. Sinon, ou bizin konn enn dimoun ki atin de talasemi, ou ki pe fer dializ. Oubien pe al fer enn operasion leker. Ou pe al fer enn operasion leker. Bien sûr. Tou dimoun bizin konn omwin enn dimoun ki ena enn maladi. Donk, mo panse, si ou konn enn dimoun ki ena enn maladi, si ou anvi ed sa dimoun la, ou pa kapav res insansib. Ou bizin donn li disan. Bien sûr. Nou dakor sa? Mwa osi, mo toutafe dakor. Nou dakor. Si ou konn enn dimoun zordi ki, par exanp, atin d'enn de sa bann maladi, se pe, hein, seki nou mansione, wi, wi, ena dot, telman dot. Ena boukou, ena boukou. Hein? Me mo panse le bon zes, bonn aksion ki ou kapav fer, se al donn ou disan. Ou kapav ed li. Mo, ase, mo dir enn zafer, Josiane, si ou permet mwa. Kone enn pasian ki soufer kanser, kan zot ariv bann dernie staz, defwa bann medsinn ki donn zot, li pa sifi. Telman zot soufer, gagn bann douler. Defwa, se bann transfizion de plaket, se, apel sa bann mezir paliativ, ki ed zot pou zot kapav pas zot bann soufrans, koumadir, zot pa soufer sa kantite. Mo'nn viv sa avek enn pasian dan landrwa kot mwa, ki ti al fer enn transplantasion so lamwel. So frer ti donn li sa lamwel pou li kapav gagn so gerizon. Malerezman, sa pa'nn marse, li pa'nn pran. Li'nn bizin retourn Moris. E kan li'nn retourn Moris, li ti pe bizin preske sak 2 zour, sak 3 zour, li bizin met plaket avek li. So bann fami inn kontakte nou, tan bien ke mal, nou'nn sey fer kiksoz. Nou ti mem pans pou fer enn don disan lor so non. Koumadir, invit bann abitan Bambou, kot mo reste Bambou, fer zot vinn donn disan pou sa tifi la, koumadir, sa pasian la. Me malerezman, zour ki nou'nn fixe, la, mo pou dir ou enn zafer ki tous mwa ankor. Nou ti program sa don disan la pou enn mardi, le 2 novam, ki ti enn konze piblik. Malerezman, li'nn desede so dimans avan. Dakor. Li malere, me nou'nn fer tou le neseser pou. So tonton fer enn temwagnaz kan li pe fer seremoni mortier dan legliz. Li dir si pa ti ena Blood Donors Association, so nies ti pou fini mor bien avan. Bien avan. Lerla ou reflesi, kanmem, dimoun la inn al ankor enn mwa, se enn mwa li'nn res ek so fami. So fami. Mo dakor, li pe soufer, me selman, avek ou don disan, li'nn resi ariv plis ki enn mwa, li'nn resi res ek so fami, so fami inn trouv li la. Nou kone ti pou bizin, kelkepar, pou arive, li pou desede, me li'nn la. Kan sa tonton la fer sa temwagnaz la, lerla ou dir, we, lerla ou reflesi, ou dir, be, si pa ti ena doner disan, ki ti pou arive? Konbien dimoun ti pou soufer akoz pena disan? Non, boukou lavi pe sove dan bann lopital, dan bann sant de sante e ayer. Ou kone, esey fer enn zafer, petet bann dimoun pa rann zot kont. Kan ou rant dan enn lopital, nou pran ninport ki lopital aster la. Nou pran lopital, par exanp, Victoria a Candos. Nou pran lopital Jeetoo a Port-Louis, ou lopital Nehru dan Rose Belle, ou bann lezot lopital, ou bann klinik prive. Si ou rant dan enn plas aster la la, ou napa gagn parking. We. Pena parking. Pena, pena. Sela prouv ou a ki nonb personn frekant sa bann landrwa la. We, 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 we. Alor, pou dir ou konbien dimoun ki soufer, ki soufran. Ki malad. Enn lot zafer ki'nn frap mwa, se enn dimoun vinn lopital, li ena telman de konplikasion, de maladi, ki sak zour, li vinn pou enn tretman. Exact, we, enn randevou. Non, li vinn toulezour. Toulezour, li ena enn randevou. Toulezour, li ena enn randevou, we, sink fwa lasemenn. Yer, li ti vinn pou enn lot tretman, zordi, li vinn pou enn lot tretman. We. E lot zour ki vini la, linn admet. Wi. Sa li vre, hein? Linn admet. Wi. Nou pa rann nou kont, hein, nou pa rann nou kont. Aster, enn dimoun li, mwa, mo'nn fer lexperyans antan ki zournalis, enn dimoun linn admet li, li gagn diabet. E nou kone konbien dimoun atin de diabet. Wi. E diabet, li provok enn seri dot konplikasion. Konplikasion, wi. Problem reno, e ainsi de suite. Ainsi de suite, wi. Me al dimann nou la, seki nou pe koze zordi, kot so linportans, sete lakantite de personn ki pe bizin admet, swiv bann tretman, fer loperasion, e tousala, li inplik disan. Transfizion. Alor, mo panse ki li kler pou tou dimoun zordi, Definitivman, definitivman. konsian de seki nou pe koze, linportans de seki nou pe dir. Bien sir, Josiane, si enn zordi sa emision ki nou pe fer la, si enn dimoun pa trouv li kouma inplike. Inplike. Wi. Pa trouv li. Li res insansib. Si li res insansib. Insansib. Oubien li pa trouv li et enn doner. Oubien si li enn doner, li pa trouv li vizavi donn disan. Ena enn problem. Enn problem. Enn problem grav. Li inportan egalman, ou kone, sa se let imin. Li rod so lavantaz dan tou zafer. Bien sir, bien sir. Ok? Nou dakor sa? Wi, let imin, li koumsa, li rod so lavantaz dan tou zafer. Wi, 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 wi. Mintnan, nou pran enn lot laspe nou lemision, nou pou dir bann dimoun ki bann doner, ki donn zot disan, ou seki pa donn zot disan. Si zot pa donn zot disan, ki bann inplikasion, e si ou done, ki bann bonn inplikasion, ki bann bonn inplikasion. Vwala. La, nou kone dimoun, li kontan so lavantaz, nou pou explik ou ki lavantaz ou kapav gagne. Mo ekout ou, Devan Anushan. Kone, enn dimoun, li kapav donn so disan plizier fwa dan enn lane. Enn zom, sak 3 mwa, li kapav donn so disan, savedir kat fwa par an. Ek enn madam, li kapav donn sak 4 mwa, savedir trwa fwa par an. Kan ou pe donn ou disan, se, kouma dir, ou pe fer enn servicing avek ou lekor. Parey kouma ena bann masinn, loto, kamion, veikil, ki fer servicing, enn netwayaz, vidanz, enn netwayaz, se pa sak 5000 kilomet. Be wi, si ariv enn moman, ou bizin fer enn vidanz, fer enn servicing ar ou lekor. Kifer? Mo explik sa, hein. Li bon. Inportan. Tre inportan. Kone ou manze, bon, ena bann dimoun, malerezman, zot ena bann tretman ki zot bizin fer pou zot kapav gagn sa sitiasion la, setadir zot gagn, zot to demoglobinn vinn boukou, vinn monte, vinn ase for pou zot kapav gagn zot gerizon, parski zot, souvan zot res anemik, sirtou kan nou ti pe koz pasian, bann pasian talasemik, zot res anemik, zot priye Bondie, kouma dir. Kan, oubien ki medsinn mo kapav pran, ki latizann mo kapav pran pou mo kapav bes, non, monte. Mont mo to demoglobinn. To demoglobinn pou mo pa res anemik. Boukou, ena boukou koumsa. Me ena bann dimoun ki ena le potansiel, zot ena sa kantite la, parski zot to demoglobinn li boukou. Kifer li elve, li elve. Li elve. Sa, se enn mo ki inportan, elve. Ki kapav arive kan ou to demoglobinn li elve? Kone, ena enn limitasion. Savedir, li koumanse, si ou enn dimoun ki ou kapav donn ou disan, li bizin 12.5 gram par desilit. Devan Anushan, sorry, mo nek aret ou enn kou. Ou eskiz mwa, hein. Ou kone, enn dimoun, li kapav dir, mo an bonn sante. Wi. Mo bien, mwa, hein. Wi, savedir, mo disan korek, li marse, li manze, li bwar, li korek, li, hein. Li an parfet sante. E si so to demoglobinn elve, li korek, li, hein. Li korek, pa pou santi nanye. Non, li pa bizin gagn dokter, li korek, li, hein. Wi. Me se sa ki ou explike la. Zisteman, sa, kan sa elve la, li an bonn sante, li. Li pa bizin lopital, me ki arive? Non, non, sa ki pou vinn pli, li kapav, li dir li an bonn sante, sa mo pou al explik ou la. Savedir, si enn dimoun, li kapav donn so disan, fode so to demoglobinn, li 12.5 gram par desilit. Li kapav, si li mwins, bann la pa pou pran. Mo pa dir, si li mwins, savedir ou koumans vinn enn tipe anemik, ou bizin pran bann ti sipleman, bann ti vitaminn, tou sa pou kapav remont li. Fode pa ki ou les li tro bese osi. Aster, ou manze, ou bwar, ena boukou zafer ki arive dan ou lekor. Ki rant dan ou disan. Exakteman. Ou disan, apel sa bonifie, li bonifie. Kan li bonifie, sa to demoglobinn la, li monte, li. Sak zour, li monte, li monte. Be ariv enn nivo ki li tolerab. Bon, si ou gagn zafer, si ou trouv sa dan televizion, kone ou leker, kan li bat normal. Savedir ou to demoglobinn, ou disan so lepeser, li, mo pe dir bien, disan la so lepeser, sa demoglobinn la, li korek, ou leker bat bien. Me kan ou manze, ou to demoglobinn pe ogmante, leker la osi, li fer, disan la vinn epe, ou leker fer plis zefor. Wi. Lermem ki ou gagn problem ipertansion. Ok. Tansion for. Kan ariv sa, kan arive? Me, ou kone ki swiv apre. Non, dir nou, dir nou, bann dimoun, mo anvi, non, mo poz kestion pou dimoun, voilà, pou dimoun konpran. Savedir, ou koumans gagn problem tansion la. Voilà. Ou kontign pa donn disan, ou pa pe donn disan. Mo pa dir ki bizin donn disan mem, me sa, se enn, donn disan, donn disan, se enn mwayin natirel. Non, me anfet, bizin done. Exakteman, la, mo explikasion pe vinn dir kifer bizin done. Ala li la. Voilà. Savedir, ena enn mwayin natirel, pa bizin pran medsinn, pa bizin nanye pou kapav donn, fer ou tretman pou sa de zafer ki mo pe dir, ipertansion e problem kardiak. Aster, si ou, li kontign ogmante, ogmante, li vinn pli epe. Mazine, ou ena enn arter, enn tiyo dan ou sistem, dan ou lekor, ki alimant ou leker, me kan li vinn epe, li pas dan sa bann tiyo la, lermem ki ou kapav gagn problem kardiak. Arter. Si arter bouse, ou gagn bann kolesterol, ou gagn tou sa bann konplikasion, li kapav fer enn klot, li bous li. E kouma nou dir, lermem ou gagn problem, kardiak, leker arete, ou kapav perdi ou lavi. Donn disan, li fasilit ou travay, ou donn ou disan, ou diminie ou to demoglobinn, ou diminie ou to de kolesterol, ki li, trigliserid e tousala. Savedir, bon, pa pe dir ki kan ou donn ou disan, ou pa pou gagn malad leker, non, lwin de sela. Me, ou diminie le risk, ou diminie le risk gagn bann problem kansere, sa, li diminie boukou. Bon, pa pe dir ki ou pa pou gagn li, me li diminie li konsiderableman. Wi, wi. Kifer? Kone, enn dimoun, kan li donn so disan, sa to demoglobinn la, li bese. E definitivman, kan li bese, li donn enn signal, ou kone, disan, li fabrike dan ou lamwel osez. Savedir, li donn enn signal ki ou lekor donn enn, dan ou lekor ena sa sistem la, li donn enn signal lamwel osez la, ki, bon, mo disan, mo to demoglobinn inn bese, parski mo fek tire. Ki li fer lerla? Li rezener sa selil la, li reprodwir enn nouvo selil. Savedir, li fer ou vinn nef. Nef, ou razeni. Sak fwa ki ou fer enn don disan, kan li bese, ou devlop nouvo selil. Kan ou devlop nouvo selil, ou, kouma nou dir, nou razeni, samem sa servis ki nou dir fer la. E enn dimoun, li fasil konpran sa. Li mem, li pou trouv li, kan so to demoglobinn, li abitie donn disan, li pou santi li inpe lour, inpe fatig, fatige, kouma li anvi dormi. Me dimoman li fini donn so disan, li mem pou santi li alez, li pou pli, so disan vinn pli lign, li pli sirkile dan so lekor, li pli fit, li pli kapav fer bann aktivite ki li abitie fer, san ki li santi li fatige. Mwa, donk, mo disan toutswit la, mwa. Ena boukou bienfe dan ou donn disan. Savedir, anmemtan ki ou pe sov lavi, ou pe sov ou lavi osi. Ou finn koz enn zafer, mo ti a kontan nou koz sa apre nou terminn lemision. Nou fer enn lapel ankor bann dimoun pou donn zot disan avan nou terminn lemision. Me avan sa, ou finn mansionn enn term ki pou mwa tre inportan. Nou finn koz boukou de maladi ki bann dimoun gagne, me ou fek mansionn li ankor enn fwa la, se lipertansion. Bien sir. Boukou de Morisien soufer dipertansion. E ipertansion, ou finn dir ki li kapav provoke, ou kapav fer lare kardiak e ainsi de suite. Ipertansion, li frekan. Pa zis sa, petet boukou dimoun pa kone osi, boukou dimoun gagn tandans dir problem renal, bann ki dimoun ki al fer dializ, li kapav okazione par diabet. Li plis okazione par problem tansion. Se tansion ki fer ou lerin gagn problem plis. Diabet, li enn partner avek sa, setadir li fer, li devlop malad la plis. Ou kone kan ou ena tansion for, setadir disel boukou dan ou lekor, ou ena boukou bann sibstans ki fer sa tansion la monte. Par exanp, mo dir ou disan, ou li emoglobinn boukou. Savedir, si lapersonn li pa kontrol so tansion, savedir li riske gagn lot, pa zis ipertansion, li gagn problem kardiak, li gagn problem renal, tousala, li lie ansam sa. Mo pou dir ou enn zafer ki mo pa ti kone, mo'nn sit sa taler la, ena enn solision, enn protein dan lerin ki apel eritropoietin. Li dan lerin sa. Se akoz sa ki zordi, ou pou trouve bann pasian ki fer dializ, pe bizin fer sa inzeksion la. E sa, li mem ki pe diminie konsomasion disan. Sa protein la ki li fer, li dan lerin li, hein. Sa mo dir ou ki tou zafer dan ou lekor, li konekte, ena enn koneksion. Kan li trouve ou nivo emoglobinn inn bese, li avoy enn signal ou lamwel osez. Li dir li, ou nivo demoglobinn inn bese, se li bizin prodwir nouvo selil. Se sa, protein ki mo dir ou la. Eritropoietin. Kan li, li avoy signal la, savedir lamwel osez, li fer so travay, li fabrik nouvo selil, savedir li remont sa. Me dan bann pasian ki soufer problem renal, sa protein la, li'nn fini koumans diminie. Donk, pena ase pou kapav fer sa travay ki bizin fer la. Li pa donn sa signal la. Donk, zot to demoglobin bese parski pena ase prodiksion demoglobin dan lamwel osez. Lerla, sa vinn enn konplikasion. Lerla, a sak fwa ki zot al fer zot sesion dializ, pa toulezour, pa sak sesion, me sak semenn petet, zot fer sa inzeksion la pou ki zot kapav, inzeksion la, pou zot kapav prodwir nouvo selil, apre donn zot bann lot sipleman, kouma Fefol, bann konprime B12, tousa, pou zot kapav mont sa. Devanand Hossain, nou terminn lemision. Li inportan, mo panse ke otan d'explikasion, bann dimoun inn konpran parfetman set kanpagn de sansibilizasion. Li inportan ou donn ou disan pou ou prop lasante. Bien sûr. E osi inportan ki ou donn ou disan pou lasante lezot, pou sov lavi dimoun. Alor, mo les ou le mo de la fin, lapel est lancé. Allez-y, on termine l'émission là-dessus. E mo pou touzour dir ki nou touzour bizin ou koudme. Nou adres nou a lapopilasion, a lafami morisienn, ki nou touzour bizin zot koudme. Pa get nou personelman, nou get nou bann fami ki viv avek nou, nou vwazin, lapopilasion, bann fami ki res dan nou ti zil. Kouma nou dir taler la, sak dimoun, li bizin kone kisannla ki ena enn maladi e kisannla ki bizin fer enn loperasion. Donk, nou pa res insansib. Nou sorti, kot zot trouv enn karavann ki pe fer don disan, ou ale, oubien zot trouv enn lafis, e get la mem, sa wikenn la, nou ena enn seri de don de san, nou ena set don de san pandan wikenn. Allez-y, allez-y rapidement, nou termine sa. Samdi, nou ena Bon Accueil, Gros Bois, Ahmad Albert e Village Hall, Bambou. Dakor. Sa pou samdi, e li pou 9 er a 16 er. E dimans, le 16, nou pou ena touzour dan lakour Shivala Bambou, li pou 9 er a 14 er. Nou pou ena sant kominoter Saint-Hilaire, 8 er a 13 er. Larout Palma, 8 er a 13 er, e Soflo Floréal, 8 er a 13 er. Donk, nou ena tou sa bann plas la, kot enn dimoun kapav al fer so don disan, e kouma pou trouve, li inpe partou dan lil. Malerezman, nou pa kapav fer plis ki sa, me zot kapav, si kapav bouze, si zot ena a ker sov enn dimoun, sov enn lavi, zot kapav vinn fer zot don disan. Donk, e mo dir zot mersi pou zot konpreansion, mersi pou zot soutien. Anou mobilize, anou montre nou solidarite, nou donn nou disan pou sov lavi sa bann dimoun. Devanand Hossain, prezidan Blood Donors Association, merci beaucoup. On ne reste pas insensible à votre appel. Mo sir ki bann dimoun pou kolabore, pou res tre solider, parski donn so san, se sove pa enn vi, me sove de vi. Merci beaucoup pour votre présence sur ce plateau.